ta, Zomi galkapte, selung liap lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam palun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam palun ding mi zatan ai bang a, selung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, selung liap kei ni. Sianom sa Zogam tuang hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam palun ding mi zatan ai bang a, selung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zogam galkap pianna. Kei Zogam galkap ka kipianna. Zogam galkap ka kipianna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam lai tua lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam palun ding mi zatan ai bang a, selung liap lo, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam palun ding mi zatan ai bang a, selung liap lo, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Takin ah lungdam tuni ZPCC te i media te hanciamna tawh kal simin ah ni li ni, ni nga ni kizom takin ah i neih theih zel manin ah nakpi takin lungdam hang. Tulaitakin ah Zomite i gam i lei ah gamke kician khat in ah i din theih nadingin ah Zomite gamdang ah a pemta in a om Zomite, leitung bup ah a kithehthang Zomite khempeuh hi ta leh, Kawlgam a om ahi zongin ah, India gam ahi zongin ah, Europe ahi zongin, Aussie, USA, Germany, Sweden, Denmark, New Zealand ahi zongin ah, Norway cih bang, tuni in ah gam 30 le gam 40 bang ah, tuni in ah Zomite leitung bup ah a kithehthang pemta in i omna lakah tuni ciang dong Pasian in ah i gam i lei a zun ding, Zomite minam khat a kician takin ah Zogam leitang ah thuneihnate a kilam zawh nading, Zomite thuneihna tawh zingvai a kihawm zawh nadingin tuni in ah a beisa 2021 a kipan tuni ciang dong i gen ahi. 2019 a Zomi khawmpi pana hong piangkhia Zomi makaite, biakna siate i thukimna tawh hong piangkhia i Zogam Charter ahi zongin, Zomite adinga gam le lei ah ki-ukna kivaipuak zia tuamtuamte tuni ciang dong lawhcinna le daupaina le matutna a om zawh semsem nadingin ah Malaysia Kuala Lumpur khawmpite mah siksan in ah ZPCC le Zogam galkap ZRA EC pen tuni ciang dong hawl lo in ah haksatna om ta leh, an nek tui dawn haksa ta leh, nikten puansilh haksa ta leh, hih lai munah mipite tungah fundraising zong in ah kal khat in ah ni li ni nga ni, ni tumna lama dingin ah i neih zel mah bangin ah nisuahna lama dingin ah ni nga ni sa ni hi in ah, hih bangin ah i neih zel theihna zong a sum a pai hi masa lo in ah hun pha hong pia Topa tungah nakpi takin ah lungdam ko masa hi hang. Tua khit ciangin ah sum le pai tawh mapang, gam le lei it, khua le tui, khuapi, khua le tui a kipan i gam i leitang i ngeinate a kem nuam, a zun nuam Zomi khempeuh piakkhiatna tawh ahi zongin, pantheihna tuamtuam tawh ahi zongin, tuni a mapang khempeuh Topa in ah a zah tampi in ah hong thuk kik ding hi. Tuni in ah a beisa in ah zong tamveipi i gen mah bangin ah tuni in ah ZPCC ZRA EC in a beisa Zomite adinga federal democracy suahtakna, ki-ukna, mualtung mite in eima mun le mual, eima mun le gam khua ciat ah zingvai hawm theihnate a om theih nadingin luang le ban kham in ah i minam makaite a munmun pan in ah galkap Kawl kumpi mai-ah thusitna thuakin, satna thuakin, haksatna thuakin luang kham in ah a nasep uh pen tuni in ah hih ZPCC ZRA EC in i gam adingin ah maban a zom tawntung hi. Tua ahih manin Zogam bek hi lo in ah mualtung mite Kawlgam sungah federal democracy a pian nadingin mualtung mite kipawlna khempeuh a thukim lo in ah tua bang a mipi deihna, ki-ukna, suahtakna taktak pen piang thei ngei lo ding hi. Tua ahih manin hih mualtung mite deihna, belpawl i kipawlpih mualtung mite a kipan PRCF ahi zongin ah tuni ciang dong hih bangin ah gam sungah ki-ukna, mipi deihna tawh kalsuan nading suahtakna taktak, a man ki-ukna a pian theih nadingin tuni in ah hih lai munah i gen zel mah bangin mualtung mite deihna pen a kim lo in ah Kawlgam sungah suahtakna om thei lo ding hi. I pu i pate, i makaite in ah saklam Kawlgam vaigam ah Zomite minam khat hi hang, gam khat hi hang, Zomite mun le mual nei hi hang ci-a a nuntaknate uh kham ngam in ah thuneite mai-ah ahi zongin ukna kumpi thuneite a tuamtuamte mai-ah ko Zomite ko le ko ki-uk ding hi ung, ko le ko munah thuneihna, vaihawm theihna deih ung ci-a tuni ciang dong a kisem paisuak khawl lo in ah ma a kitut zawh nadingin ah thungetna ahi zongin, sepna lam tuamtuam ahi zongin ah tuni in ah mabante tampi tak i Zogam Charter tungtawnin siksan in ah Tu laitakin ah ZPCC CFO ahi zongin, Zogam galkap mangpipa ahi zongin, tuni ciang dong galkap hi taleh, department, ZPCC pawlpi sungah department tuamtuam hi taleh, tuni in ah i mabante khempeuh limci ahih manin Pasian hong tangtunpih hi. A beisa in ah Tedim khuapite kembit zo in, Tonzang khuapite zong kembit zo i hih manin, hih mabante ah Topa in ah hong gualzawhpih a, sangkongte kihong kikin, khua sungah nuntak haksatnate hong kiam in ah, sum le pai zonnate, noptuamna, pilna, siamna, sinnate hong khangin, zum nasemte in nasep sem kik, sem zom thei ding, a beisa CDM lutte zong Zogam leitang zuan thei ding dinmun ah tuni ciang dong om ahih manin, i gam in ah bangzah ta in suahtakna, vui le tang tawh i hanciam zenzen hangin ah, tua bangin ah lang le langah suahtakna pen thakhat thu in ah a piang ding dinmun hi lo ahih manin, vui le tang masuan hi lo in ah, thu le lam masuan in ah, i Zogam Charter in ah tuni ciang dong i khuapite vengbit kembit dingin a mawhpuakna tungtawn in ah, i galkap mang ahi zongin ah, tu laitakin ah i nainganzi madawkte, ZPCC CFO te ahi zongin ah, tuni ciang dong kalsuanna sepnate khempeuh ah Topa in hong matutpih hi. I makaipite zong a sawt lo in ah thu hong gen ding uh hi. Mipite, Zogam leitangah gamke kician khat in ah ki-ukna dinmun khat ah i om theih nadingin, kum khat kum nih thu zong hi pah lo, kum khat sungin zong piang thei, piang lo thei, kum 10 in zong piang thei, piang lo thei i cih mah bangin ah, pawlkhatte in ah tuni a a kisem Kawlgam sungah Kawl kumpi thuneihna a puk theih nading ahih kei leh Kawl kumpi thuneihna kum 70 bang kisem khin ahih teh, kum khat sungin ah zungphuk ding, kum khat sungin ah thuneihna bei ding cih dongah a hanciam om mah taleh, lang le langah thuneih nopna ahi zongin, lang le langah thauvui thautang mah na om veve ahih manin, lang le langah kidonate a om ciangin ah tuni in ah supna zong om, gualzawhna zong om kawikawi ding, khat in a let leh khat in hun khat teh zo kik ding cih bangin ah kikapna, vui le tang, sihna manna tawh hong om kei ding dinmun ah i gam hong tun ciangin ah kibuai mahmah ci ni. Tua ahih manin hih 2011 panin ah Zomite in ah online tungah ahi zongin ah i gen mah bangin, Zomite i kalsuanpih taktak nainganzi pen tuni in ah mit a keuh panpan kisuak ding hi. 2021 ma ciangciang NLD in a uk ciangciang pen mipi in ah nuamsa, gamdang huhnate hong lut theih nadingin ah SAC in ah tu laitakin ah NLD makaipi nu zangin ah gam tuamtuam ah hong zinkhia in, thukhen zum, leitung thukhen zum nangawn a tung ding kim lai NLD makaipi nu in ah a luangkham a thu a va gen sen ah hong tun ciangin ah i gam pen hong kisia toto hi. Zomite in i muan mahmah NLD makaipi nu tawh khut kilen, liangko kikim a na i seppih ZCD bang thuneihna, democracy ahi nai lo, thuneihna a lang bang hong lettoh ciangin ah Zomite pen hong kimangngilh dinmun ah hong tung ta hi. NLD in a let zenzen hangin ah Kawlgam ki-ukzia pen 2008 Constitution en lehang thukhunpi sungah 25% bang galkapte thuneihna om photphot ahih manin, i makaite hi taleh Zomite adinga Zogam mualtung mite thuneihnate i ngah theih nadinga hih 2008 thukhun pen hong kikhel lo in ah Panglong thukimnate zong hong tangtung lo ding. Tua ahih manin Panglong thukimna 1947 kumate pen Kawlte in ah hong phiat nuam in, tua thute siksan loin a dang kikum ni cih zah dongin ah i mualtung mi kipawlnate tungah a na gen den uh thu khat zong ahi hi. Ahi zongin mualtung mi kipawlnate in ah gam sungah federal democracy taktak a pian nadingin ah hih Panglong thukimnate hingsakin phong lo in ah tuni dongin ah hihte i masuan in ah suahtakna taktak a pian nading pen hih siksan lo in ah piang lo hi cih pen a beisa NLD makaipi nu kiang zong a kigen mah bangin ah i makaite, i minam sungah a hong nusiasate ahi zongin ah luang le ban kham a nasemte ahi zongin ah a tel lo hi loin a na tel lua uh ahih manin, thakhat thu a piang pah thei ding ahih loh zenzen hangin ah a pian theih nading lampi tawn in ah tuni ciang dong lungkia lo in ah na kisem tawntung hi cih pen i ngaihsut ding kisam hi. Zomite in ah min Zogam sungah ahi zongin ah tuni ciang en lehang ei pen metna zongin mimal hamphatna zongin ah CNA bang va pawl in ah CNA te i nainganzi bang amau in ah a kumpi pan bek hi lo in ah USA mahmah panin ah biakna sumte sawma khat, sawma khat a kipia khempeuh amau a gam a leitangah a zek uh a Khalkha paute, a ngeinate, a khuapite a picin nading, a khuapite a lawhcin nading, pilna siamna i ta leh sang kawleih cihte Khalkha ah lam zihziah uh a, amaute in sum tampi tak zek in Zogam sung nangawn ah zum khawng hong hong in i misate mah khem in tua lai munah na hong sep ciangin ah ei Zomi sungah zong mimal metna le mimal hamphatna ding bek kizong in mite nainganzi sep dan pen kitel zo lo hi. Tua ahih manin tuhun ciangin ah NUG hi ta leh ZPCC tawh kiho ding a tung 2021 pekin ah a kipat lai nangawn in ah zong i muan loh mah bangin ah a beisa NLD nasepnate zong i muan loh mah bangin ah ong damtakin ah ong tangtung toto hi. Tua ahih manin tuni-in ah Zomite in ah ei le ei hanciamna tawh tuni-in ah i din zawh a kumin pai khin mah ta leh Pasian in ah i hihna tantan ah i Zogam Charter ahi zongin ah makaite masuanna ahi zongin mi khatpeuh ta leh namdang khatpeuh in ah hong nawngkaisak nop zenzen hangin ah Zomite masuan pen limci in ah tuni ciang dong lawhcing hi cih pen i muh theih tampi tak om hi. Tedimte i lak theihna zong Pasian in lampi hong honsak manin ah a kikem thei, a kidal thei a, Tonzang khuapite zong tua bangmah hi. Ei lak, ei kep theih nadingin ah i khuapi inn le lo om sunsunte, gamdangah pemta a tungte in ah inn hoih lo hoih a lam sunsunte kangtumin tuate a kattum khit ciangin ah i gam in suahtakna ngah ding cih idea ngaihsutnate tawh kikhemna le mipite tungah kihanthotna tuamtuam zong om kha mah inteh. Khuapite kangtum himah leh khuatate a kangtumsate pen kipuah kik zo nai lo hi. Tua ahih manin tuate a kattum khit ciangin ah thautawi tuamtuamte in ah tua kattumnate kipuah masa lo zenzen ding a, gam sungah bangci thu le la koici kivaihawm ding, kigel ding cih pen kituhna, thuneihna makai om to lai ding hi. Tua ahih manin ah en hih ci etin ah i ngaihsut ciangin ah Zogam sungah i ta leh Zomi Movement tuni-a ZPCC, ZRA EC in ah i kalsuanpih dan ahih leh i Zogam Charter pen tuni-in ah i zogamcharter.com ah ki-en thei tawntung hi. Tua ahih manin i zogamcharter.com tungah a kigelh thute le hih lai munah khat veivei ciangin ah hong kihong in ah minute 18 kai-in tua hong kihong i ngaihsut ciangin ah tua sungah Zomite i kilem loh nading thu khat zong om lo a, Zomite in ah pomkim in ah hih siksan in ah Zomite tualsuak thuneihna Zogamah a kiphuh zawh nadingin ah hih tungtawnin ah kalsuan ni ci-in ah Malaysia Kuala Lumpur khawmpi pen thupi takin ah Pasian lawhcinna hong got, hong guanin lawhcing takpi in ah hih ciang kitangtung hi. Tua ahih manin Zomite pen tupna kician nei loin online social media kitawng, mimal khat le khat kikawk, kigensia cih pen namdang zong hi lo, minam khat sisan khat kikosia, kibawlsia cih zah dinmun dongah i tunkhak zenzen pen tuni-in ah i gam sung hoih loh man le tu laitakin ah thuneihna SAC le NLD thuneihna kituhna hangin ah a kikalah metna a zong tuamtuamte hangin ah ei mipi nautangte kitot lawh, kimuhkhelh lawh, kisuak zaw hi. Mipi nautangte in ah i ngaihsut dingin ah hih Malaysia khawmpi thukimnate hoihtakin ah kan in ah hoihtakin sin lehang tuni-in ah khat le khat kimuhkhelhna khat zong om peuhmah lo ding hi. NLD le SAC thuneihna a kituh zong hi tuan loin amaute pen a beisa i pu i pa in ah Kawl kumpi thugente akpin phiat ning a cih mah bangin ah tua dinmun a tung kik hi lel hi. Tua ahih manin amau a kituh zong hi tuan lo. Tuni-in ah NLD makaipinu zong suakta, hong suakta khinta cih zong kiza hi. Ahi zongin hih a maban Kawlgam in ah democracy suah theih nading le federal democracy lampi a pian theih nading thu peuhmah kam khat zong hong kek nawn lo kik hi. Aman a sep laitakin ah mualtung mite i lunggulhte sangin ah hih gam sungah mate, tu laitaka mipi suahtak nading i cihcih 2021 a kipan tawmte in ah a ngaihsut phak ma a, NLD makaipi nu in ah gam sungah mate, i Rohingyate khawng kithahnate khawng aman na nungheisan cih bang ahi zongin mate, tuate dongah a kipahtawinate a kilakkhiatsak cih bang dinmun a hong tun ciangin ah i gam pen federal democracy a pian nading zah in ah hong kigamlat suah kik hi. Tua ahih manin hih ukna thuneihna a kituhna kikalah tuni in ah mipite kisiat lawh in, a diakin ah ei Zogam lam diakdiak bang Khamtung hi ta leh Kawlzang hi ta leh kizawng phadiak, inn le lo neih sunsun tawh i gam sungah kilam dinmun a om laitakin ah mipi tualsung mite, Zomite khat le khat i kimuhkhelhna in a hang om lo in ah thuneihna kituhna kikalah metna a zong le hamphatna a zongte i makaihkhelhna hi cih pen tunin i phawk ding kisam hi. Hih tua 2021 ma in ah i gam buai ma ciangciang in ah hih i Zogam Charter ZPCC, ZRA EC in Malaysia Kuala Lumpur khawmpi ah 2019 in sep ding khempeuh a ban hong zom toto in ah ma kinawt toto kim lai. Hih bangin hong om ciangin ah i Zogam Charter sunga thute hi ta leh Zogam Charter thukim pawlkhat ahi zongin, Zogam ki-uk nadinga thukhunte ahi zongin ah pawl a makai teng mah ahih kei leh a kihel teng mah in ah hong nungheisan in ah tua teng mah in ah pawl hong zong in nautang mipi khangno a tuamtuamte hong kaihkhop ciangin ah Zogam sungah siatna tampi tak hong kibehlap hi zaw hi. Tua ahih manin Zomite hun khat ni ciangin ah i Zogam Charter tungtawnin i bulphuh kuakua in ah Zogam khantoh nading i deih thute khempeuh i Zogam Charter tungah kilamdang khat zong om loin, Zomite i Zogam leitangah Zomite in vai a hawm theih nading, Zomite in thu a neih theih nading, tua thu teng mah Zogam Charter sungah ki-at ahih manin, ni khat ni ciangin ah a kipumkhat ding, khelhna mawhnate a kimaisak thei ding, vai a hawmkhawm dingin ah gam khat sungah minam khat a piangkhawm, a tengkhawm i hih mah bangin ah tua hunte hong tung pelmawh ding ahih manin, tuni ciang dong thautawi tuamtuamte ahi zongin ah pilvang ni. Tua ahih manin ah a dang tuamtuam in ah i gam sungah nainganzi hong kimawl zenzen hangin ah Zomite in ah pang bel loin, i gam i leitang a ding, i minam a dingin ah tuni in ah ZPCC Zogam galkap a kipan a kalsuanpih uh, a tup a sawmnate uh ma panpih dih hiang. Tua bek tham loin i Zogam le i Zomi a dingin ahi zongin ah hih lai munah department tuamtuamte zong kihel thei ahih manin, nakpi takin i lungdam banah piakkhiatna hi ta leh a tuamtuamte a pia nuamte in ah, hiah kalsim in ah, hrozogam@gmail.com ah kikhak tawntung thei a, tua bek tham loin a tawntungin i zpcc.net tungah, i website tungah zong direct in ah kikhak thei hi. Tua ahih manin kikhak theih nading, tu laitakin ah Zogam galkapte sungah zong damlote zong om ahih manin, tua damlote adingin piakkhiatna pia nuamte zong kisang hi. Pek khat koikoi a i omna sum 10, 20 bek ahi zongin ah piakhawm in pangkhawm lehang, tuni-a Tedim khuapi a Zogam galkap a omte, Tonzang khuapi a Zogam galkap a omte, khua tuamtuam ah gamvanin gamkuan Zogam galkapte pen a butte uh seta, a puante uh silh khat silh nih bek tawh hi thei lo, guahzu le kawt ding kilaih nuam ding. I kim i pam ah namdangte in ah i gamte hong deihgawh, i gamte, i haimualte, i ciaute ah hi ta leh, i Tonzang lamte hi ta leh, namdangte in ah nainganzi movement tuamtuam tawh Zomite hong sutuah in ah hong kilemsak loin, tua kawmkal amau sum le pai zonna in ah i gam i leitang hong zat sawm ahih manin, i gam i leitang bek zang lo in ah i misate mahmah hong zatsak ahih manin, tuate khempeuh a om nawn loh nadingin ah tuni in ah Zogam galkapte pen khua tuamtuam ah gamvanin zong kuan cih pen, i muhkhiatna tungtawnin ah zong thangahhuai mahmah a tangko khia uh ahi hi. Tua bek tham lo i galkapte adingin ah a kisam, tu laitakin ah i galkapte sungah dam lo khat le nih om ahih manin, tuate adingin ah piakkhiatna pia nuamte zong kisang hi. A sawt lo in ah Zomi numei nasem kipawlna in ah hih galkapte adingin ah a tuamtakin ah fundraising hong bawl ding a, tua zong a sawt lo in ah laidal hong hawm ding hi. A beisate ah huhna tuamtuam i zong a, huhna tuamtuam tawh Zogam galkapte tungah piakkhiatna i zongin Zogam galkap ta ding hi ci-in ah paulap ahi zongin a tuamtuam a omte zong om kha mah inteh. Ahi zongin ah tuni in ah khasim in ah ZPCC in ah hanciam zawhzah in ah zong galkapte adingin ah kikhak den a, tua bek tham lo in ah a beisa ate zong gen nawn kei ni. Ahi zongin tuni in ah mipi khempeuh in ah a thakin ah Zogam khanlawhna, Zomite kipumkhat nading a lunggulh peuhmah, a deih peuhmah in ah tuni in ah hih i fundraising tungtawn in ah thasan in ah mapang ding hi hang. Zogam Charter sim in ah Zogam Charter tungah bang kisem hiam, koi tan tung hiam mate, Zogam Charter bangin na a kisem thei mah diam, a sep theih nadingin ah bang kisam hiam? A Zogam Charter om zenzen hangin ah mipite in sum le pai tawh i panpih kei leh tua Zogam Charter pen a manawt zawh nading pen haksa hi. Tua ahih manin hih makaite kalsuanna hih tan a tun nadingin ah a beisa kum 5 sungah, kum 6 kum 7 sungah sum le pai tampi bei hi. Zomi Khawmpi International Zomi Conference pen dollar tampi tak bei in ah hong lawhcing a, tua khit ciangin ah 2020, 2021 ciangin ah i gam hong kisia in ah, thuneihna hong kituh ciangin ah thautawi tuamtuam hong diangkhia in, thautawi tuamtuam dang hong diangkhiat ma in ah Kuala Lumpur ah tuni in ah i Zogam galkap pen kipsakna na om khin in ah Zogam sungah mun pawlkhat ah mun hong la khin ta hi. Tua ahih manin i gam sunga nasep ziate a lawhcin theih nadingin ah ki-it kilemna pen hih Malaysia khawmpi thukimna le thuphate gah tungtawn panin ah hong kipan toto ahih manin ei sungah kuakua khatpeuh a kigensia phial zongin ah tuni in ah ZPCC kalsuanna pen a hoihtakin ah ma panpih in ah thasan lehang i Zogam Charter tungtawn in ah i makaite ta le mipite ta le i kalsuanna le kilem lohna khat zong om lo ding a, kipumkhatna in hong kinaisak semsem ding hi cih pen a kihanthawn hi hang. Tua ahih manin i galkapte adingin ah tu laitakin ah nikten puansilh zong kisam hi. Dam lo khat le nih zong om ahih manin tuate adingin ah veina le piaknopna lungsim a neite in ah piakhia ni. Pek khat pek nih na piakna tungtawn uh zong hih zongah comment zong ka na en ding uh a, tua comment tungtawn in ah zong a piakhiate zong na ciamteh dih hi ung. Dena kong gen mah bangin ah YouTube pan ahi zongin ah ente ta le like hi ta le share hi ta le hong piaksakte khempeuh tungah zong nakpi takin ah lungdam thu a kiko zel hi hang. Note khempeuh tawh tha kipia in, note khempeuh tawh tha i san manin ah i gam i khuapite kikembit zo hi. ZPCC makaite bek hi lo in ah, Zogam galkapte bek hi zenzen lo in ah, gam le lei adinga tuni a sum le pai tawh na pangpah kei zongin ah na veina ciang bek dinmun ah na om khit zong tuni in ah i gualzawhna hi khin hi. Na piakpah zawh zenzen loh hangin ah panpih ing. Ka minam hi, ka gam it ing, ka ngeina kem nuam ing, ka pau ka hamte ken zun nuam ing ci-a ngaihsutna na neih khit bekbek pen tuni in ah hih makaite nasepna pen a lawhcing khin hi ta hi. Hun khat ni ciangin ah tua ngaihsutnate Pasian in ah nang hong zang ding a, na neihsate hong piasak ding hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah a nungzui mihaupa kiangah bang ci hiam cih leh, na khempeuh a zawh khit zenzen hangin ah mihaupa kiangah na khat bek kisam lai teh a cih ciangin ah, bang hiam a cih ciangin ah Jesu in ah, na neihsa na sum na paite mizawngte va pia in mate, na mite na mipih a zawngte a nei lote na gam na lei adingin ah va pia inla na man ciangin ah ka nung hong zui in a cih ciangin ah bang ci a, mihaupa pen maikhing maizumsa in ah kileh hi ci hi ve maw. Tua ahih manin ah tuni in ah i gam i lei adingin ah i thatang ahih theih kei leh i neihsa sum le pai pen tuni in ah kipia thei hi, na sem thei hi. I gam i lei i khuapite kikem mawk hi lo in ah i galkapte an nek tui dawn a kisik ahih manin huih bek dikin ah a kinungta ci hi pah tuan lo in ah gilpi adingin ah an nek tui dawn kisam a, zat ding sum le pai ci meh zatep bek ahi zongin ah hihte lo tawh khuapite i dal theih nading hihte lo tawh na kisem thei lo ahih manin tuni in ah mipite in ah hoihtakin ah ngaihsun pha ding hi hang. Tua ahih manin ah galkapte in ah va pai in ah va dal ziau ci lo in ah an nek tui dawn a kim nading, nikten puansilh a kim nading, i khuapite ah mipite lungmuang takin a ciah kik theih nading pen a luang va kham a, a va pai hi cih pen tuni in ah Tedim khuapi sunga omte a diakin ahi zongin, Tonzang khuapi sunga omte a diakin ahi zongin ah, nang dingin kituat lecin Zogam galkapte pen a luang kham in ah a va lut ahi hi. Thautang khat in kha zenzen le a nuntakna pen tua khuapi tawh a va lei hi, i gam a va tan, a va lei hi cih pen tuni in ah i ngaihsut ding kisam hi. A thuk zaw in i ngaihsut kei leh ahi ding mah kisasa kha ding hi. Tua ahih manin hih Zogam Charter siksanna i kalsuanna in ah mipite kilem loh nading bang hong guan hiam cih pen mailam ah zong dotna khuaisen om toto ding a, Zogam Charter tungtawn in ah zong media-te hanciamna tawh question and answer hong om toto ding hi. Zomite kilem lohna in bang siksanna, Zomite kalsuanna in bang hiam? Hih ZPCC le Zogam galkapte i kalsuanpih in mi pawlkhatte adingin ah bang siatna bawl hiam cih pen hih Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimnate hoihtakin ah kankhawm in ah kikumkhawm ding hi hang. Tua ahih manin i galkapte adingin piakkhiatnate mapang ni. Tua ahih manin ah hih i makaite i a lawhcin nadingin ah hih department 14-te a gualzawh nading le i galkapte tawh khut kilen a kipumkhat a Zogam leitang i phuh zawh nadingin ah i kim i pam panin ah hong huaisia, hong bawlsia nuam, i Zogam Charter a kipan, i mipih sapihte a kipan hong bawlsia nuamte khempeuh tuni in ah Zogam Charter tungtawnin i dal mah bangin ah mipite tawh khut kilen in ah dalkhawm ding hi hang. Tua ahih manin khuapi sunga omten zong neihsate mah pangkhawm in ah pia lel ni. Zomite in namdangte tawh kido dingin zong Zogam Charter sungah ki-at lo hi. Zogam Charter in ah Zomite mun le mual, gam le leitang khempeuh thuneihna om nading cih ki-at hi lel hi. Tua ahih manin i gam i lei ah namdang thautawi khatpeuh le Zomi khatpeuh in ah Zomi hong buaisak a hong langpan le a kido a kidal cih bek ahih manin i maizumpih ding le i kilem loh nading khat zong om peuhmah lo hi. Tua ahih manin SAC tungah zong i sepna ah amau tawh thau muh ngat in ah kikap tuah in ah luang le ban bei liang in ah kipan masa lo hi. Tuate dinmun ah tuni leitung khuahunte in ah tuate dinmun hi nawn lo in ah mite in ah non-violent tawh i gam vengah India, South America, Mandela cih bang, Venezuela te cih bang non-violent tawh tuhun ciang a kisem in ah luang le ban taktak tawh nasepna pen tuhun ciang ah pammaih kisa mahmah ta hi. Mipil misiamte in ah thu le la tawh ki-ukna AI hun ah kalsuan theih nadingin ah tuni in ah luang le ban pen pawlkhatte in ah tangzang ngaihsut hi. Si mah ni, 100, 200 si mah ni, i gam kikhel ding hi cih ziau pen tuni in ah ngaihsun taktak lehang pammaih mahmah hi. I inn i lo sia henla, i inn i lote vui mang henla, Kawlpi panin ah vui zan henla, Tedim panin ah kangtum henla, Tonzang ah kangtum, Cikha kangtum zenzen leh i gam a kikhel theih, i gam Kawlzang lam a kikhel phial zongin Zogam a kikhel nading tua munah, tua khuapite ah inn le lote tua bang dinmun hong tun theih nadingin ah kum 30 pan kum 70 bang hong zekai lai ding hi. A thu a la hi nai lo. A mun a mualah mite hong gen thei ding hi. Tua ahih manin ah hih a omsa nate kemin zunin, hih a omsa tungah thuneihnate bukim a suah theih nadingin ah tuni in ah ZPCC, ZRA EC in ah Zogam galkap mangpi ahi zongin, ZPCC CFO ahi zongin, hih lai munah department, Federal Affair ahi zongin ah, tulaitakin ah a tuamtuam ah, Zomi numei nasem kipawlna, Zomi Women te nasepna department ahi zongin, media te ahi zongin ah tuni in i nasep ding khempeuh mipil misiam Zomi sungah tampi om hi. Tuate kipawlkhawm in ah mapang leng i Zogam pen hong pallun lo, hong pallun hak nawn lo ding hi. Tua ahih manin ki-it kilemna om theih nadingin ah tuni in ah i ngaihsutnate sungkhawm in ah thu le late ngaihsun in ah khat le khat tupna policy te zong kitheihpih in kikanpih lehang i kilem loh nading khat zong om lo hi. Zomite i kisiat zenzen hangin ah NLD policy bang tel mahmah in ah va bel kei in, tuni a federal democracy a pian theih nadinga Zogam Charter te bang kicing kei i cih kik zawk bilbel zong pen tuni in ah i ngaihsut phat ding kisam hi. Tua ahih manin mualtung mite gelgel pen tuni-ah NLD in a beisa a, NLD makaipi nun suahtakna, a mipi democracy a pian nading a cih zenzen hangin ah, tua a hong ukna thuneihna hong ngah taktak sam hangin tua dinmun ah amah hong kalsuan nawn lo in ah, thuneite tawh hong kiheihel, hong kihelhel in ah, a thute a ngei mah hong bang kik ahih manin ah, tua a kipan ei Zomite zong i lampite a beisa i pu i pate na gen mah bangin ah, a up nawn loh mah bangin ah tua hun mah hong tung kik veve hi. A thu a hoihte sam hangin ah a kizat nading taktak ah Kawlte taktakin zong Zomite hong pia tuan lo hi. NUG mahmah in zong a hong kipat cilin ah Zomite deihna, ZPCC makaite in Zomite deihna federal democracy ka gam ka lei uh hong pia un ci-a gen ciangin ah, tua zong thukhun in ah zong at nuam lo, charter in zong khen nuam lo pah phot uh hi. Tua ahih manin ah i kipawl zenzen hangin ah metnam lo ding ahih takteh, a ngei mah bang ding ahih takteh cihna tawh tuni ciang dong hih bangin i kalsuan tak ciangin ah, a masa i tupna, a masa i ngaihsutnate dinmun mah hong tung kik ahih manin, Zomite kalsuanpih in ah Pasian hong ompih ahih manin ah lungkiat loh ding pen, tuni in ah mipite in ah a thanop huai mahmahna thu a gen hi a. Tua ahih manin ah hih lai munah piakkhiatna pia nuamte ahi zongin ah, huhna panpihna pia nuamte na hi zongun, a tawntung in ah kipia thei hi. I galkapte a dam lote adingin ah zong a pek khat pek nih a pia nuamte in ah kipia thei tawntung hi. Tua ahih manin na omna ciat uh ah mapang ni. I khuapi i gamte i kep zawh, i kep bit semsem nadingin ah thasan khawm ni. I omna mun le mual ah ahi zong, USA gam sung ahi zongin, gam tuamtuam ah palaite ahi zongin, a tuamtuam tek panin ah thasan dih hi hang, mapang khawm dih hi hang. Tua ahih manin i makaite bek hi lo in ah mipi a kuamah khempeuh khut kilenin mapang dih hi hang. Maikha kihong ding i lucky star huan zong na leisak un la, tua ciangin ah i GoFundMe te ah zong na hawhsak un. Pek khat pek nih, ni khat in ah pek khat ahi zongin, kha khat in pek khat na pia bek ahi zongin ah, i gam adingin ah khaici na tuh pen ni khat ni ciangin ah gam suahtak nading a khaici tuh mipa minu na hihna Pasian in ah hun khat ni teh na lungsim sungah hong phawksak veve ding hi. Tua ahih manin kei zong kihel kha ing, kei zong ka gam ka lei it ing, ka pau ka hamte kei mahmah in zong kem nuam ing, ka ngeinate ka tukhang ka takhang ah koikoi ah ka om zongin ah minam khat ka hihna tawh a picing a thei dingin ah pantah nuam ing na cih leh tuni in ah i gam i lei adingin ah khaici tuh in ah, thaisan kul hi cih pen khat le khat a kihanthawn hi hang. Tua ahih manin maikal ah zong mapang khawm ni, i live te zong kimuh sawm zel ni, share hi ta leh, comment hi ta leh na piaksak un la, mailam ah thasan ding, mailam ah zong i makaite in zong tu laitakin ah i gam i lei ading kalsuan zia ahi zongin ah, i gam i lei lungtupnate ahi zongin, ahi kei phial zong mipite tawh mate kimuhkhopnate ahi zongin ah, a sawt lo in ah zong amau zong thugenna hong nei ding ahih manin thasan khawm dih hi hang. Tua ahih manin Zogam Charter siksan a kalsuan nuam khempeuh le Zogam Charter tungtawn a a kalsuan i makaite hi ta leh, tu laitakin ah hih Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimnate siksan a a kalsuan i gam i lei suahtak nading, gamke kician dinmun a i tupnate a tangtun nadingin ah mipite hi ta leh, gam tuamtuam a omte zongin ah, ZPCC hi ta leh, ZRAC Zogam galkapte ahi zongin khut kilen in ah i thungetnate tawh mapang ni, mapang khawm ni cih pen a kihanthawn hi hang. Tua ahih manin ah Topa'n thupha hong pia hen, sepna bawlna lawhcin daupaina hong guan hen la, Zogam lamah zong daihna Topa'n hong pia hen, i Zogam galkapte zong khuavan gamvan in ah hong pai kawikawi ding ahih manin, a hih theihna tikah mapang in ah kihuh diamdiam dih hi hang. Galkapten zong hong vengbit ding a, mipiten zong a kisam ban an nek tui dawn zong panpih dih hi hang. Tua ahih manin tu laitakin ah zong nopna daihna om in ah, Tedim khuapi zong gamlum mahmah ta cih zong kiza hi. Online tungtawn in ah, Tedim Naisen phung ahi zongin ah, a beisa innkatna kim tengah zong vanzuak kipanpan ta, maw tawh an nek tui dawn, mehteh mehgahte a kipan, tu in ah sa hi ta leh, aksa hi ta leh, nasem silbawlte kipan kik thei panpan ta ahih manin ah, zumte zong kihongin, tu laitakin ah nasemte zong ciah kik diamdiam ahih manin, hih zong Pasian thupha hi. Tua ahih manin i gam i lei i tupna pen kikhahsuah lo ding a, suahtakna thuneihna pen i ngah zawh nadingin ah tuni in ah thungetna tawh mapang ni cih pen a kihanthawn hi hang. Topa'n thupha hong pia hen. Live hong ente khempeuh ahi zongin ah, Topa'n a zah tampi in ah thupha hong pia hen la, mapang khawm ni note tawh ci a kizawn hi hang hi. I gen siam loh hangin ah, i gam i lei, i ngeina, i pau i hamte a zun a kem dingin note tawh mel kimu zel dingin ah Topan thupha hun hoih hun pha hong pia zel ahih manin tha a san khawm le a kimu zel hi hang cih pen tuni in ah ken hih zah hong gen dih hing. Zing ciang thai ciang lamah zong thuthak lathak a om le zong kizasak dih hang. Share hi taleh, comment hi taleh na piaksaknate tungtawn un lungdam. I website te ah zpcc.net te na hawh unla, Zogam Charter te, zogamcharter.com te zong na simsak unla, tua ciangin ah i GoFundMe te ah zong piakkhiatna hi zongin ah, hehpihna hi taleh, itna deihsakna tawh, Zogam aw, ken hong it ing, Zogam aw, ken nang hong ngai ing ci-in ah tuni in ah piakkhiatnate tawh mapang ni cih ken hih panin ah hih zah tawh hong hanthawn ka hih manin maikal sungah zong kimu kik zel ni. Topan thupha hong pia hen aw. Zomite, Zogam leitang cidam hen la, Zogam leitang Topan thupha hong pia hen. Gamdang kai pemta kuakua, USA gam leitang hi taleh koikoi a om khempeuh zong, sum le pai bawl, mihau milian, mipil misiamte zong ni khat ni ciangin ah Israel-te bangin ah i gam i lei ah Topan nasem ding, piakkhiatna a zekkhia dingin ah Topan thupha hong pia ngiat ta hen cih ken hih tawh hong gen ning in ah thungetna zong hong nei ning ei. Thungetna nei khawm ni. Lungdam ung ei, Topa nong piak thuphate hangin lungdam ung. Tuni in ah Zomite minam kician khatin nong bawl mah bangin ah Zomite pau le ham, Zomite gam le leitang, ka pu ka pa luahna satna, ka pu ka pa uh satsa gam le leitang a zun a kem dingin Zomite khempeuh leitung bup a kithehthangte Topa nangmah in ah neihsa sum le pai, pilna siamnate a gawmkhop theih nadingin hih lai munah ZPCC media-te hanciamna tawh kalsimin a kinei live tungtawnin ah fundraising ahi zongin, thu tuamtuam ahi zongin ah, mipite tungah hanthotna ahi zongin ah, ki-it kilem nading, kipumkhat nading ahi zongin ah, tuni-in ah ka gente uh ah Topa nangmah in a kilawmlawm le hong paihkhiatsak inla, nangman thupha hong piaksan a hoih sunsunte Zomite ka kipumkhatna uh hi henla, Zogam leitang ka phuhzawhna uh le Zomite i thuneihna, ko le ko vaihawm nopna, thuneihna zingvai a kihawm nadingin Zomite i lunggulhnate Topa nangman hong tangtunpih in. ZPCC makaite ahi zongin, Zogam galkapte ahi zongin ah, gamkuan hi taleh, khawkvan hi taleh, khua tuamtuam a omte khempeuh zong nangman thupha hong piaksak in. Zomite ki-it kilemin kipumkhat in ah, a beisate sangin ah ngaihsutnate khekin ki-itna kipumkhatnate ka neih zawh semsem nadingun Topa nangman ka lungsimte hong heisak inla, nangman thupha hong pia in. Hih Zogam Charter siksan in ah, hih Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimnate mabante a zom dingah a kalsuan makaite a kipan, galkapte a kipan, mipite a kipan Topa nangman thupha hong pia in. Ka neih maban uh hong pai ding hun le nite kumte ah Topa nangman hong gualzawhpih in. Ni khat thu, zan khat thu, kum khat thu bek hi loin, nangmah in Topa hihte bang hun ciangin ah hong piang ning cihte ko ka thei kei uh a, nang bekin thei na hih man Topa nangman hong tonpih in, thupha hong pia ngiat ta in. Hih ciang nong kalsuanpihnate lungdam ung. Aw, sum le pai hong piate Topa nangman a zah tampi in ah, aw, minam thupha, gam le lei thuphate na tun kik, na thuk kiksak ta in. Nasemte a kipan koikoi hong in hong sialsak taleh, aw, gam le lei it a minam itte khempeuh a kipan Topa nangman thupha hong piaksak in. Nuam ung, ka neih mabante khempeuh hong makaih inla, ka hun ka vai khempeuh le hih bang ka neih zawhnate uh Topa thupha mahmah hi ci-in na tungah lungdam kong koh ban uh ah, ka neih mabante uh zong Topa nangman hong makaih lai-a nong gualzawhpih ding uh tin. Ka hun ka vaite khempeuh muandang suandang nei lo sihna pana hong tankhia ka Gumpa ka Topa uh, Nazareth khuami Jesu ka Gumpa ka Topa uh, na min suangin na khut kuah muanhuai suah ka hun ka vai khempeuh hong ap ung ka Topa Jesu ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei, lungdam ei.